courtyard and felt the spirit of Federico García Lorca here. Rita les da las gracias muy sentidamente, dice que ha estado aquí, nos han traído esta mañana a visitar la casa y los lugares lorquianos, y dice que le ha conmovido profundamente el estar aquí, en este espacio, espiritualmente. And the Festival Internacional de Poesía, I embrace their philosophy that poetry, and García Lorca's philosophy, that poetry comes from the people and belongs to the people. That is how I grew up, listening to the people in my town, their music, their stories, and those were the musics and the stories that I wanted to write. Rita dice que ella asume como personal este espíritu del Festival de Poesía de Granada de expander la poesía al pueblo. Dice que ella ha tenido una experiencia en su vida paralela a la de Federico cuando era niña, porque en su lugar, en su ciudad, ella, en su pueblo, la gente de su pueblo tiene también su folclore, sus historias, su oralidad y sus tradiciones por recuperar, ¿no? Que pertenecían directamente al pueblo, y que ella ha procurado hacer lo mismo que Federico. But I would first like to begin to offer to you a poem that I believe Federico García Lorca offered to me, because he inspired this poem. When I came here, I thought, yes, thank you. And so this is my thank you to him. The poem, do you want to explain that? Rita dice que querría empezar leyendo un poema que fue directamente inspirado por la obra de Lorca, que ella piensa, de manera muy graciosa en inglés, piensa que Lorca en algún modo lo escribió pensando en ella para que luego después lo cogiera y escribiera a ella su homenaje a él. Y dice que esta mañana aquí ha podido comprobar con ese sentimiento que efectivamente ella tenía que dedicar este poema a Federico como agradecimiento. So, it begins with a quote from García Lorca to Emilia Llanos Medina, in a letter that he wrote in 1920. I work a lot and live far less than I could, but the moon is beautiful and there are blue stars. I live the chaste song of my heart. Trans. The moon is in doubt over whether to be a man or a woman. There have been rumors, all manner of allegations, bold claims, and public lies. He's belligerent, she's in a funk. When he fades, the world teeters. When she burgeons, crime blossoms. Oh, how the operatic impulse wavers. Dip deep, my darling, into the blank pool. Este poema de Rita se llama Trans y empieza con una cita directa de una carta de Federico García Lorca a Emilia Llanos Medinor, fechada el 25 de noviembre de 1920, y dice: yo trabajo mucho y vivo demasiado poco para lo que podría, pero la luna es bella y hay estrellas azules. Yo vivo la casta canción de mi corazón. Y el poema de Rita dice: la luna duda entre ser hombre o ser mujer. Ha habido rumores, alegaciones de todo tipo, atrevimientos y mentiras públicas. Él es beligerante, ella está deprimida. Cuando él se desvanece, el mundo titubea. Cuando ella florece, brota el crimen. Oh, cómo vacila el impulso operático. Métete hondo, cariño, en el estanque vacío. My mother and her generation gave us so many stories and ways in which to confront the world. And I found a photograph of my mother from 1946. So right after the war,
when she was enjoying a bit of independence because the women had to work in the factories to help the economy. And she and her girlfriends went out on the town. My mother's name was Elvira, or Elvira. We call her Elvira. Girls on the Town, 1946. For Elvira HD, 1924-2019. You love a red lip. The dimples are extra currency, though you take care to keep powder from caking those charmed valleys. Mascara? Check. Blush? Oh yes. And a hat is never wrong, except evenings in the clubs. There, a deeper ruby and smoldering eye will do the trick, with tiny embellishments, a ribbon or jewel, perhaps a flower if one is feeling especially flirty or sad. Until Rosie fired up her rivets, flaunting was a male prerogative. Now, you and your girls have lacquered up and pinned on your tail feathers, fit to sally forth and trample each plop heart quivering at the tips of their patent leather Mary Janes. This is the only power you hold on to, ripped from the dreams none of you believe are worth the telling. Instead of mumbling, why not decorate? Even in dim light, how you glister, snow-eyed, your smile in flames. Este poema Rita lo escribió para su madre, pensando en cómo justo después de la Segunda Guerra Mundial, las mujeres en Estados Unidos tuvieron un muy breve periodo de mayor libertad del que solía haber, porque como había que reconstruir el país, en cierto modo, después de la guerra, las mujeres se les permitía, ¿no?, trabajar en las fábricas. Y en este poema se ve un poco cómo su madre podía además pasárselo un poquito bien en la ciudad, ¿no?, después de trabajar, con esa, digamos, libertad profesional. El poema se llama Chicas en la ciudad, 1946. Está dedicado a su madre, Elvira Duff, 1924-2019. Y el poema dice: Te encantan los labios rojos. Los hoyuelos son un extra, aunque te aseguras de que el maquillaje no cubra esos valles venturosos. El rímel, listo. El colorete, oh sí. Y nunca está de más un sombrero, excepto las noches de los clubs. Ahí un rubí más oscuro y una mirada ardiente bastarán, con algunos pequeños adornos, un lazo o una joya, quizá una flor, si una se siente especialmente coqueta o triste. Hasta que Rosie empezó a cautivar con sus encantos, presumir era una prerrogativa masculina. Ahora, tus chicas y tú os habéis puesto laca y prendido vuestras plumas, listas para hacer una salida y pisotear cada corazón desplomado que se estremezca bajo las suelas de vuestras merceditas de charol. Este es el único poder al que os aferráis, arrancado de los sueños que ninguna de vosotras creéis dignos de contar. En vez de mascullar, ¿por qué no decorar? Incluso en la penumbra, cuánto refulgís con ojos de pacharán, con vuestra sonrisa en llamas. Scarf. Whoever claims beauty lies in the eye of the beholder has forgotten the music silk makes settling across a bared neck. Skin never touched so gently except by a child or a lover. Bufanda. Quien afirma que la belleza está en el ojo del que mira, ha olvidado la música que hace la seda al posarse en un cuello desnudo. La piel nunca tocada con tanto cuidado salvo por un niño o por un amante. This book was
during our latest apocalypse, the pandemic. And before the pandemic, we traveled a lot, we did it without thinking, and this poem is about that time when we just flew. Dice Rita que este libro, que se llama Canciones para el Apocalipsis, lo terminó durante nuestro último reciente apocalipsis en el planeta, el COVID, y el poema que va a leer a continuación está basado en el sentimiento que teníamos antes de que no pensar que íbamos a cualquier sitio, que podíamos conducir y viajar sin tener que estar preocupados, ¿no? Y que el poema expresa ese espíritu. Vacation. I love the hour before takeoff. That stretch of no time, no home, but the gray vinyl seats linked like unfolding paper dolls. Soon we shall be summoned to the gate. Soon enough there will be the clumsy procedure of row numbers and perforated stubs. But for now I can look at these ragtag nuclear families with their cooing and bickering, or the healed bachelorette trying to ignore a baby's wail, and the baby's exhausted mother waiting to be called up early, while the athlete, one monstrous hand asleep on his duffel bag, listens, perched like a seal trained for the plunge. Even the lone executive who has wandered this far into summer with his lasered itinerary, briefcase knocking his knees, even he has worked for the pleasure of bearing no more than a scrap of himself into this home. He'll dine out, she'll sleep late. They'll let the sun burn them happy all morning. A little hope, a little whimsy before the loudspeaker blurts and we leap up to become Flight 828, now boarding at Gate 17. Vacaciones. Me encanta la hora antes del despegue, ese tramo sin tiempo, sin hogar, sino los asientos de vinilo gris unidos como monigotes. Pronto se nos convocará a la puerta de embarque. Muy pronto empezará el torpe procedimiento de los números de fila y los billetes picados. Pero por ahora puedo observar estas variopintas familias tradicionales con sus arrullos y sus peleas, o la chica soltera de los tacones altos que intenta ignorar el llanto de un bebé y la exhausta madre del bebé que espera a que la llamen pronto, mientras el deportista, con una mano monstruosa dormida en su bolsa, escucha, encaramado a su asiento como una foca entrenada para zambullirse. Incluso el solitario ejecutivo que ha deambulado hasta este punto del verano con su itinerario inapelable, el maletín golpeándole las rodillas, incluso él ha trabajado por el placer de arrastrar no más de una sombra de sí mismo a esta sala. Él cenará fuera, ella dormirá hasta tarde, ellos dejarán que el sol les queme felices toda la mañana. Una pequeña esperanza, un pequeño capricho, antes de que salte el altavoz y nos levantemos de golpe para convertirnos en el vuelo 828, embarcando ahora por la puerta 17. ¿Queréis que nos traslademos? No lo que digáis. I would like to ask them if they would like to, but I can Rita, whatever you want. Rita, al preguntársele si quiere que nos mudemos adentro, nos movamos adentro, dice que ella quiere, de hecho, preguntarles a ustedes lo que prefieren. Si prefieren estar aquí con las rodillas o subir arriba. Lo que ustedes digan. Esperemos que no siga para adelante. Muy bien. Si no nos mojamos. Muy bien. Muy bien, estupendo. Lo que digáis. Stay here to see if people are not right. Ritas We'll get there when we get there, okay, all right. Muy bien. Mira, hasta que no hable. Ella va a cantar.
Then I will continue and we'll see where we end up. Vamos a And- continuar y veremos dónde seguimos. And because of that, I would like to read two poems that I've really never read before aloud, because they deal from a woman who was very determined, and she knew who she was, and she stood her ground. Dice que precisamente porque pues, está lloviendo va a leer dos poemas que no suele leer, ¿no? Y son sobre una mujer, ¿no? Que está en lucha, en conflicto. And this is the 16th century. Her name was Sarah Kopia Solom. She was a Jewish woman, very intellectual, but she was not treated as an intellectual. Many people thought, oh, she's just a woman. She wrote many poems, beautiful poems, and sought out teachers who also tried to cheat her, basically. They tried to take away her savings, they tried to convince her to become a Christian, and these two poems reflect her determination to be herself. Estos dos poemas tratan de una mujer que existió en el siglo XVI llamada la señora Sarah Kopia. Era una mujer judía que vivía en Venecia. Es una mujer que, a pesar de tenerlo todo en contra, quiso estudiar. Y como no la dejaban, ella se buscaba sus profesores para que le enseñaran cada uno su campo, su disciplina. La prohibían y la censuraban sus escritos, la retiraban de la escena pública y aún así ella persistió. Estos dos poemas hablan sobre ella. I should also mention that she lived in the Jewish ghetto. This is the first mention of the word ghetto that we have, because the Jews of Venice were put on an island which was where all of the detritus or the slag from the factories went. And the word for that trash was get. Ella también quería mencionar que esta mujer, al ser judía y vivir en Venecia, en el siglo XVI los venecianos pusieron a todos los judíos en una sola isla, pequeñita, digamos a las afueras de todo el resto de islas, que era la isla donde vertían todo el detritus y toda la porquería de las fábricas y de las casas. Y ahí es donde pusieron a los judíos a vivir. Lo llamaron a ese barrio gueto, que es la primera vez que se escucha la palabra gueto aplicada a este tipo de distribución urbana, y viene de la palabra get, que significa la escoria, ¿no?, que se echaba ahí, y de ahí la palabra gueto. Quería clarificar eso. This is Sarah's answer to someone trying to convert her to Christianity. Sarah's answer. You asked if I could swear this faith of mine would guarantee to get me into heaven. If not, then why not take the veil and strike an ironclad deal with God? You wrote this in earnest, as if desire were not a part of believing, and your zeal one last irresistible swish of frosting on the wafer offered up in trade for sin. There is no way to say this sweetly. Death will sour my breath before I set foot inside that gilded gambler's den. Aim your hope elsewhere. There can be no prize behind door number 3, grander than all I'll inherit. Passage from these lean walls into endless room. Este poema se llama La respuesta de Sarra y es la contestación por carta a un veneciano que la quería presionar para que dejara su fe en el judaísmo y bautizarse. Y esta es la respuesta a esa violencia que se le intentó ejercer. La respuesta de Sarra, contestando un soneto de Gabriele Zinà. Me preguntaste si yo podría jurar que esta fe mía me garantizaría la entrada al cielo. Si no, ¿por qué no tomar entonces los hábitos y firmar un acuerdo blindado con Dios? Escribiste esto sinceramente, como si el deseo no fuera parte del creer, y tu fervor, un último e irresistible rumor de nata,
sobre la hostia ofrecida en trueque del pecado. No hay forma alguna de decir esto con dulzura. La muerte me amargará el aliento antes de que yo ponga el pie en ese cubil dorado del Taur. Dirige tu esperanza a otra parte. No puede haber premio detrás de la puerta número 3 más grande que todo lo que yo heredaré. El paso desde estos flacos muros a la habitación infinita. Sarah's Blues. I am not the one you hoped for. It is morning, my heart beats. I am not the one you think I am. My bed is stale, the air is sweet. I will not give in to sorrow, though the lapping water purrs. I will not be soothed by shadows. I can hear the earth's low roar. You cannot find me in these lines. I have not gone, it is too soon. I cannot find the noblest rhymes. I did not die this afternoon. From wan noon into dim evening, brackish spittle, clanging skull, evening brims into night's easy. Water settles, light decays. What I whisper will not soothe you, fevered wash rag soured wet. Do not look for peace or wisdom. Do remember, do regret. I have nothing left to tell you. Muffled voices fade away. True, I will not live forever, but I shall not die today. El blues de Sarah, una pequeñita nota del traductor. El blues, esa música afroamericana que ha sido tan universal, es precisamente el equivalente para su pueblo de lo que sería para nosotros el romance, ¿no? Como por ejemplo los romances de Lorca. Y en la forma se nota, cuando lo escribe en inglés se nota esa forma del blues. Yo he intentado reproducir en la medida de lo posible la estructura simple de un romance. El blues de Sarah. Yo no soy la que esperabas. Es la mañana. Puedo escuchar el sordo rugir de la tierra. No puedes encontrarme en estos versos. No me he marchado. Es demasiado pronto. No puedo encontrar las rimas más nobles. No me morí esta tarde. De la tarde demacrada a la noche tenue. Baba salobre, calavera metálica. La tarde se desalienta en el alivio de la noche. El agua se posa, la luz decae. Lo que susurro no te calmará, paño enfebrecido, lluvia agriada. No busques paz ni sabiduría, acuérdate, lamentate. No me queda nada que decirte, voces ahogadas que se disipan. Cierto, no viviré para siempre, pero hoy no moriré. This morning we visited the excavations of the slaughter, the massacre, and the place where Lorca was killed. And we read a wonderful poem by Lorca there, which reminded me of this poem. This is another ghetto, the one that we are all familiar with, I think. Today is the anniversary of the Warsaw ghetto uprising, and when many Jews were carted off to die in concentration camps. Rita dice que va a leer este poema porque le ha inspirado escogerlo el hecho de que esta mañana nos llevaron a visitar las fosas en el barranco de Víznar, donde están enterrados los pobres que fueron masacrados, y entre ellos Federico.
y dice que el poema va a hablar de un gueto, otro gueto, no el italiano, un gueto de los que estamos más acostumbrados a oír, que son los alemanes, de los nazis de la Segunda Guerra Mundial, y dice que lo quiere leer hoy en conmemoración del aniversario, hoy es el aniversario de la revuelta de los judíos del gueto de Varsovia en 1943, en un día tal como hoy, y por eso ella va a leer un poema relacionado con esto. This poem is spoken by the children in the ghetto at Theresienstadt, in Theresienstadt, which was the model concentration camp, I will say, so-called model concentration camp. Many of the artists and composers were sent there, and they tried to educate the children. They had to hide up in attics and have their lessons. Orders of the day. After the bellowed call to rise, the cold dribble wash up before making our cots. After chores were dealt out as we crumbled bread into sour cabbage, then fell in line to be totted up, numbers matched to fates. There was a moment. Before the scramble to class, lookouts posted below the attic hutch. No more than a flicker, a bright, brutal remembering. When we became ourselves again, cow-licked and plaited, flush with pocketed apples or tucked away sweets. We were not hunched in rain being counted or shivering under rafters trying to keep pace with our dreams of the outside world. We were merely children. And that brief forgetting, that raging stupor we tried to hold quiet in our heads as if in a brimming goblet until the day lurched upright, barking its orders, was either the most blissful or shattering instant we would live through on earth. This hard and sullen earth we no longer recognized, but would sooner or later commit our souls to when at last our bodies crumbled into their final resting place. Este poema tiene lugar en el campo de concentración nazi de Theresienstadt, que fue considerado como, de manera irónica hoy, el campo modélico sobre el cual se iban a basar los otros campos de exterminio, imitando la estructura de este campo. En este campo se recluían sobre todo, se metían presos a artistas, a músicos, sobre todo dentro de ese grupo. Y en el poema, la gente que habla son los niños prisioneros del campo. Órdenes del día. Después de la rugida llamada a levantarse, de lavarnos con el hilo de agua fría antes de hacer nuestros catres, después de que se repartieran los quehaceres mientras desmigábamos pan en el repollo agrio y luego nos pusiéramos en fila para el conteo, numerosos emparejados a destinos. Había un momento antes de la desbandada a clase, vigilantes apostados bajo el cobertizo del desván, nada más que un titileo, un brillo, un brutal recordar. Cuando volvíamos a ser nosotros mismos, mechones rebeldes y trenzas, los bolsillos ricos de manzanas y caramelos escondidos. No nos encorvábamos en la lluvia mientras nos contaban, o temblábamos bajo las vigas, intentando seguirle el paso a nuestros sueños del mundo más allá. Éramos niños tan solo. Y ese breve olvidar, ese rabioso estupor que intentábamos acallar en nuestras mentes como si fueran un cáliz rebosante, hasta que el día se estiraba a tumbos, ladrando sus órdenes, era o bien el instante más dichoso o el más devastador que aguantaríamos en la tierra. Esta dura y hosca tierra que ya no reconocíamos, pero a la que, más pronto que tarde, confiaríamos nuestras almas cuando al fin se desmigaran nuestros cuerpos en su lugar de descanso final. Also in Theresienstadt, the musicians had to do two things.
one of them was to parade in front of the Red Cross whenever the Red Cross came to show that everything was fine. So they put on a show, they had to, they were forced to, they were given food, they were given clothing, and they played their instruments. And the second thing was to not say anything about that. What they also did was to play music at night when the guards weren't watching. Este poema también tiene lugar en el mismo campo de Terence y dice que a los prisioneros los obligaban, cuenta Rita, que a los prisioneros les obligaban a dos cosas. Cuando llegaba a hacer una investigación la Cruz Roja, para ver qué estaba pasando ahí, les obligaban a los prisioneros a fingir de dos maneras. Primero, les hacían organizar como una especie de desfile, como si fuera un carnaval. Y como había tantos músicos, les obligaban a tocar música para, digamos, maquillar el resto de, supongo, ruidos horribles. Y por la noche, cuando la guardia iba haciendo sus centinelas, también les obligaban a que tocaran música, para contrastar con el horror, supongo. This is spoken by a survivor of the concentration camp, Aliza Herzoma. Transit, if music be the food of love, play on. This is a house that music built. Each note of fingertips purchase, rung upon rung, laddering across the unspeakable world. As for those other shrill facades, rigged for a day porticos, composed to soothe regiments of eyes, guilt-reddened, lining the parade route, horn flash, woodwind wail. Well, let them cheer. I won't speak judgment on the black water passing for coffee, white water for soup. We supped instead each night on Chopin, hummed our grief-soaked lullabies to the rapture rippling through. Let it be said, while in the midst of horror, we fed on beauty, and that, my love, is what sustained us. La voz de este poema, que se llama Tránsito, pertenece a la pianista Alice Herzoma, que nació en 1903 y murió en el 2014. Fue una superviviente del campo de concentración de Terence. Y dice, Tránsito. Tiene una cita de Shakespeare que dice, si la música alimento es del amor, seguid tocando. Esta es la casa que construyó la música. Cada nota una compra de la punta de los dedos, peldaño tras peldaño escalando sobre el mundo innombrable. En cuanto a aquellas otras fachadas chillonas, pórticos aparejados para un solo día, compuestos para aliviar los regimientos de ojos, enrojecidos de culpa, bordeando la ruta del desfile, fogonazo del cuerno, gemido de la flauta de madera, bueno, que aclamen. No emitiré juicio sobre el agua negra que pasa por café, el agua blanca por sopa. En su lugar, por la noche cenábamos Chopin, canturreábamos nuestras nanas empapadas en pena para el arrebato que cruzaba ondeando. Debe decirse que en medio del horror nos alimentábamos de belleza, y eso, amor mío, es lo que nos sostuvo. I'm afraid I've led you down a dark path, and I remember when I came up with the title for this book, my publisher said, "Are you sure you want to say apocalypse?" And I said, "Where are we living now?" Rita se disculpa primero por habernos llevado por este, digamos, camino oscuro, ¿no? del horror y de los campos. Y quería contar que cuando fue a pasar el libro a su editor vio el título, en inglés es Playlist for the Apocalypse, en español Canciones para el Apocalipsis, y el editor le dijo que si estaba segura que quería poner en el título una palabra tan deprimente como apocalipsis, que iba a ser muy... Entonces ella obviamente dijo, sí, claro, no hay que hablar de esto.
black man who was shot by the police. Naji 14, Philadelphia. A bench, a sofa, any place flat. Just let me down somewhere quiet, please. A strange lap, a patch of grass. What a fine cup of misery I've brought you, Mama, cracked and hissing with beads. Is that your hand? Good. I did good. I swear I didn't yank or glare. If I rest my cheek on the curb, let it drain. They say we bring it on ourselves, and trauma is what they feel when they rage up, flashing in their spit-shined cars, shouting, "Who do you think you are?" until everybody's hoarse. I'm better now. Pounding's nearly stopped. Next time, I promise I'll watch my step. I'll disappear before they can't unsee me. Better gone than one more drop in a sea of red. Primero Rita ha dicho que este poema también tiene lugar en un gueto, en este caso en un gueto en el presente, en la ciudad de Filadelfia. Me voy a permitir, en Estados Unidos vivimos varias tragedias diarias, entre ellas una muy catastrófica es el asesinato impune de las fuerzas de seguridad, la policía por ejemplo, hacia los negros, que se les controla, no pueden ir de manera segura a los mismos sitios que pueden ir un blanco tranquilamente, y hasta los niños, ¿no? Este poema, que se llama Naji, 14 años, Filadelfia, es el caso real, un caso muy reciente, de un niño de 14 años al que la policía consideró peligroso, iba por la calle tranquilamente y le pegaron un tiro, ¿no? Directamente. Esto, por desgracia, pasa muy a menudo en los Estados Unidos. Y casi siempre, las víctimas son negros. Naji, 14 años, Filadelfia. Habla el niño. Un banco, un sofá, cualquier lugar plano, pero échame en algún lugar tranquilo, por favor. Un regazo extraño, un pedazo de hierba. Qué gran taza de miseria te he traído, mamá, agrietada y siseante de abejas. ¿Es esa tu mano? Bueno, yo fui bueno, te juro que no pegué tirones, ni miré con furia a nadie. Si pongo la mejilla en la acera, deja que se escurra. Dicen que nos lo buscamos nosotros, y que el trauma es lo que sienten ellos, cuando se enfurecen más y más, destellando en sus coches pulidos con saliva, gritándonos, ¿quién te crees que eres? Hasta que todos se enronquecen. Ahora me siento mejor, ya casi ha parado la paliza. La próxima vez prometo que me andaré con cuidado. Desapareceré antes de que ellos puedan no verme. Es mejor no estar que ser una gota más en un mar rojo. Beside the golden door. Surely there must be something beautiful to smile upon. The umbered blue edge of sky as it fades into evening, the brusque green heave of the sea. When I look up, surely there will be a cloud or a lone star dangling. Truth is, the truth has gone walking, left her perch for the doves and ravens to ravage, hightailed it to the hills, to the quiet beyond rivers and trees. No matter what ragged carnival may be thronging the streets, what bleak homestead or plantation of sorrows howling its dominion, truth would say these are arrogant times. Believers slaughter their doubters, while the greedy oil their lips with excuses, and the righteous turn merciless, the merciful mad. Junto a la puerta dorada. De seguro debe haber algo bello por lo que sonreír. El filo azul y ocre del cielo mientras se disuelve en el anochecer. El brusco jadeo verde del mar. Cuando alzo la vista, de seguro habrá una nube o una estrella solitaria colgante. Lo cierto es que la verdad se ha ido de paseo. Ha dejado su posadero para que las palomas y los cuervos hagan estragos.
Ha salido pitando a las colinas, a la calma, más allá de los ríos y los árboles. No importa qué carnaval harapiento ateste las calles, qué hacienda desolada o plantación de penas que aúlla su dominio. La verdad diría que esta es una época arrogante. Los creyentes masacran a sus incrédulos, mientras que los avaros se afeitan los labios con pretextos, y los justos se vuelven despiadados, y los piadosos locos. That poem was the first in a series of testimonies taken at various times during the last 60 years. This one is a testimony to the abortion laws in the United States that have, which were established with a famous court case, Roe versus Wade, and which are now threatened with being repealed. Rita mencionó que este poema era el primero en una serie de testimonios que ella, como testigo y poeta, quiere compartir de distintos episodios históricos que han sucedido en los Estados Unidos de los últimos 60 años. El poema que va a leer a continuación es un testimonio sobre el ataque que está teniendo ahora mismo lugar contra la ley que hace muchas décadas ya permitía a la mujer elegir cosas como, por ejemplo, si tener un hijo o no tenerlo. Este caso, porque en Estados Unidos los casos de ley se llaman casos, este fue el caso de Roe contra Wade, que son, digamos, dos personajes dentro de este caso, ¿no? Y cuando se habla en Estados Unidos de este versus todo el mundo sabe lo que es. Va a leer ese poema. Woman aflame. She was a mother. She was a girl who dreamed of becoming a mother someday. She was either a tease or a tramp, a lover or a wife. Still, she had to do the counting, was accused of lacking spontaneity, being a cold-hearted bitch. But if the days didn't add up, she'd end up straddling a cold table in a dingy back room or waving goodbye future. She was jogging on the late shift, unlocking her car. And though she still remembered the tart smack of his sweat when he held her down, horseradish on his tongue, none of this was she permitted to say, while lawyers argued her right to privacy, citing statute and precedent, until the court declared enough, and she and her body were free to go. En este poema habla una muchacha que sufrió esta situación hasta que se aprobó esta ley. Mujer en llamas. Quinto testimonio. Caso Roe contra Wade. Ella era madre. Era una chica que soñaba ser madre algún día. Era o calientapollas o golfa, amante o madre. Con todo, tenía que llevar la cuenta. La acusaron de falta de espontaneidad, de ser una zorra desalmada. Pero si los días no cuadraban, ella acabaría con las piernas abiertas sobre la fría camilla de un lóbrego cuarto o despidiéndose del futuro. Ella iba corriendo, a última hora del día, abriendo el coche, y aunque todavía recordaba el agrio golpe del sudor de él cuando la agarró, mostaza en la boca de él, no le dejaron a ella decir nada de esto, mientras los abogados discutían sobre su derecho a la privacidad, citando estatuto y precedente, hasta que la corte declaró ¡basta! Y ella y su cuerpo fueron libres de marcharse. I will read two more poems. This one is a very personal one. But I think it can apply to anyone who has had news of any kind of health crisis. In this case, I was being given news that I had multiple sclerosis. I am doing well now, but
It was my private apocalypse. Dice que no se preocupe, que de momento se encuentra bien, pero que este poema es cuando no recibió estas noticias. Soup. When the doctor said, "I've got good news and bad news," I thought of soup. How long it had been since I had had the homemade kind, the real deal where you soak the beans overnight and everything is apportioned in stages. First the onions and meat browned in oil, then the broth added for hours of simmering. All that saturated, glistening scent stoking the house with memories. The Jewish boy I kissed until we both sank to our knees in the grass. My mother's frown as she plucked weeds from my hair. Oh, my mother will die from this. My mother whose soup was the best, even though it was always oversalted because it was labored over. It was ladled out unconditionally, tendered sweetly without consequences, a non-judicial love. And it was always soup I got first thing in the sick bed, and there's the way the tomatoes are added at the last moment, but the minor vegetables, peas and corn and tiny diced potatoes, come in 30 minutes before that. And how the spices, the spices, are to be doled out sparingly, then waiting to see how strong they'd become in the brew, their hidden aptitudes unlocked only by time and the heat of a burbling melange. And the way my apron always got stained, but I wouldn't wash it, proud of the mess for once, making mistakes, sloshing and dripping. Yes, soup was what I wanted. Not news, but the slow courage of the lentil as it softened, its heart splitting into wings. Not good cop, bad cop, but the swift metallic smack of too much time administered hastily, the kind of mistake you never make again. Bread, too. I wanted the whole thick, crusty hump of it laid out for vivisection. Here is my body, eat. And lots of red wine that always feels like it's greasing my bones with lava. Here is my blood. And then the bad news came. Whoever listens to the good? And before I answered, before the questions and the arched eyebrow of my husband standing in the doorway could fall into pity and helplessness, I thought, yes, I'll make soup tonight, a soup fit for the gods. Este poema se titula Sopa. Cuando el doctor me dijo, tengo buenas y malas noticias, yo pensé en una sopa. ¿Cuánto tiempo había pasado desde que comí una de las caseras, las de verdad, para las que se dejan las judías en remojo la noche antes y todo se hace por etapas? Primero se dora la carne y la cebolla en el aceite. Luego se va añadiendo el caldo a fuego lento varias horas, con todo ese aroma saturado y reluciente que aviva la casa de recuerdos. El chico judío que besé hasta que ambos nos hundimos de rodillas en la hierba. El ceño fruncido de mi madre mientras me quitaba los hierbajos del pelo. Ay, esto le va a dar un patatús a mi madre. Mi madre, cuya sopa es la mejor, aunque siempre tuviera demasiada sal, porque conllevaba un esfuerzo. Se servía con cucharón incondicionalmente. Se ofrecía con dulzura, sin consecuencias. Era un amor sin juzgar. Y siempre era sopa también lo que me daban primero cuando guardaba cama. Y además está la forma en que se añaden tomates en el último momento. Pero las verduras menores, los guisantes y el maíz y los dados de patata, se echan 30 minutos antes. Y cómo las especias, ay, las especias, se deben echar con moderación. Y entonces ya se va viendo cuán fuertes se vuelven al cocinarse, sus escondidas aptitudes liberadas solo por el tiempo y el calor de una burbujeante mezcolanza. Y la forma en que mi delantal se manchaba siempre, pero no lo lavaba, orgullosa del lío para variar, equivocándome, salpicando y goteando. Sí, era una sopa lo que yo quería.
no noticias, sino el lento valor de la lenteja al ablandarse, su corazón quebrándose en alas. No el juego del poli bueno, el poli malo, sino la bofetada veloz y metálica del demasiado tomillo administrado con prisa, el tipo de error que nunca vuelves a cometer. El pan también. Yo deseaba que toda su gruesa y crujiente joroba se dispusiera para la vivisección. Este es mi cuerpo, comed. Y un montón de vino tinto que siento siempre como engrasándome los huesos con lava. Esta es mi sangre. Y después vinieron las malas noticias. ¿Quién escucha las buenas jamás? Y antes de mis respuestas, antes de las preguntas y las cejas arqueadas de mi marido, que estaba en el umbral, cayeran en la lástima y la impotencia, yo pensé, sí, esta noche hago sopa, una sopa digna de los dioses. Thank you. Before I read this final poem, I want to thank you all for coming here tonight, or this afternoon, I'm not sure, and for welcoming me into your hearts. I want to thank you for that beautiful introduction, and this amazing translator is a gift. And this poem, if we're talking about the voice of the people, here's a voice which is a very small voice. It's the voice of a cricket. And there's an epigraph to this poem from the opera Cendrillon, Stay by the hearth, little cricket. Postlude. You prefer me invisible, no more than a crisp salute far away from your silks and firewood and woolens. Out of sight, I'm merely an annoyance, one slim, obstinate wrinkle in night's deepening trance. When sleep fails, you wish me shushed and back in my hole. As usual, you're not listening. Time stops only if you stop long enough to hear it passing. This is my business. I've got 10 weeks left to croon through. What you hear is a lifetime of song. Rita quería, y perdonen un segundo que se me ha ido el santo al cielo con la página. Un segundito. Los grillos, sí. Sé dónde es. Es que hemos saltado aquí hasta aquí. Perdonen. Rita ha mencionado antes de leer este último poema que quería agradecerles muchísimo el haberle recibido aquí y el haberle abierto su corazón. Dice que les está profundamente agradecidos, que ha significado mucho para ella. Quiere también darle su gratitud al maestro de ceremonias y bueno, me da las gracias a mí también, no importa. Este poema está leído desde el punto de vista de un grillo, un pequeño insecto. Se llama Postludio y lleva una cita de una ópera de Cendrillon. Dice, quédate cerca del hogar, pequeño grillo. Me prefieres invisible, nada más que un nítido saludo muy lejos de tus sedas y tu leña y tu lana. Fuera de tu vista, soy meramente una molestia, una arruga flaca y obstinada en el trance profundo de la noche. Cuando falla el sueño, deseas que me calle y que me vuelva a mi agujero. Como de costumbre, no escuchas. El tiempo se detiene solo si tú te detienes lo suficiente para oírlo pasar. Esta es mi incumbencia. Me quedan 10 semanas para canturrear. Lo que tú oyes es toda una vida de canción. Lo que ha dicho, ¿no? Yo creo que Rita nos ha regalado hoy toda una vida de poesía, ¿no?
Nosotros somos los que estamos encantados con tu presencia aquí. Bueno, y ahora quisiera, si alguno de los presentes quiere hacer alguna pregunta o quiere hacer alguna sugerencia, es el momento. Y yo le serviré de traductor con mucho gusto. No seáis tímidos.